peugah haba ubé lingkup daerah droen mantong. Bèk neupeumandum. Ya, lagèe nyan, Ayah Muda. Rasa hampir seluruh Aceh, karena lôn diskusi hampir seluruh Aceh na lôn diskusi. Ha? Hampir seluruh Aceh. Dan termasuk daerah droen lôn termasuk na lôn diskusi cit. Soal droen neupeugöt mungkin na binaan dua lhèe droe mungkin. Nyan barangkapat na. Cuma sebagai putra kheun, meunyoe lôn peugah bahasa sensasi. Leubeh bak nyan hana. Mita sensasi sagai. Na jok breueh, na jok bukheun, na jok aneuk kaméng saboh kacok poto pih. Nyan keunan sensasi hana leubeh. Oh, nyan nyang bèk. Nyoe daerah lôn hana sensasi. Boleh, boleh, Bang. Nyang ban. Jadi kan maksud Ayah Muda nyoe. Laju, saboh geupeugah haba ngon Ayah Muda nyan, si memang ureueng hana meu'oh ban. Sigoe keunoe, sigoe keudeh. Bukan, bukan, bukan hana meu'oh ban. Lain. Setiap keputusan kena musyawarah. Beutôi, beutôi Bang Musleh. Tapi beutôi lagèe geupeugah lé Umi Balkis kan, sedangkan Malik Makmun nyoe kan Yang Mulia Paduka, Yang Mulia, Yang Maharaja nyoe kan, gobnyan kan inoe geuembankan amanah daripada rakyat di Aceh dengan posisi Paduka Yang Mulia, yaitu ureueng nyang tatuakan di tanyoe ataupun ureueng nyang panutan tanyoe ataupun ureueng nyang tacok rujukan tentang Aceh ataupun kiban kebijakan Aceh tacok. Nah, meunan gobnyan. Maka geuteun pakai gobnyan na. Gobnyan meunan Kak Ratu kan, maka jih neupeugah meunan kan. Meunan Bang Musleh Adi, enti tapeuteun saboh-saboh untuk uyuek, Petro abéh, Petro babah lôn teuh. Nyang posisi jih kan na gantoe lom jih. Jih na pat meungadu sibeuna jih. Ulèe-ulèe keu muda Aceh nyoe siat. Beutôi. Kan tamupat, kan sabab jinoe kan salah sidroe public figure. Geutanyoe ureueng tamudeb lam negara, dalam saboh daerah, mantong daerah demokrasi, kon daerah monarki. Jadi, ya, dia bebas untuk berbicara. Meunan Bang Musleh Adi, kon tamupat, kon tancoh gobnyan sabe-sabe, kon. Ada nama salah jinoe, walaupun oknum ulama, salah geupeugah keu Aceh, selaku memang tanyoe masyarakat, masyarakat yang mempunyai suara dan tabi suara keu ureueng nyoe sithon tiga, itu yang berhak untuk tapeugah haba, bèk lé tacom ureueng nyan, tapi walaupun bèk lé tadukung nyan, hana göt peugah, hana göt peubuet, ataupun ureueng nyoe ka geutem, ka geuakui droe ataupun ka geubeumain droe sebagai public figure, ya harus geuteurimong kritikan daripada masyarakat ataupun rakyat. Meunan. Meunan Bang Musleh Adi, kon tamupat ataupun kon tancoh gobnyan, kiban bak ureueng laén, ka meunan. Ya, beutôi. Kon, lagèe haba droeneuh Yang Mulia beutôi. Tapi lôn saat nyoe kan, nyoe untuk berbicara terhadap Malik nyan, Malik, cukup jai ka kudeungoe. Dan katanya pasti akan meuulang lom. Dan ata kudeungoe lom, keunoe nyang laén nyang hana tuntong kudeungoe. Kon nyan maksud lôn. Boh peue ata-ata sot pih di ureueng tuha nyan ka geumeuratéb-ratéb mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, kiban pendapat Yang Mulia? Waalaikumsalam. Rakan sahabat Sinaro. Jroh, jroh. Peue pembahasan inoe diskusi tentang tokoh Aceh? Oh, beda sih, nah. Tokoh Aceh apa tokoh Aceh? Itu payah kutanyong meunan. Tokoh hai. Kon tokoh. Apa ni tokoh? Tokoh Aceh, tokoh, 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 tokoh Aceh. Tokoh Aceh mantong. Tokoh Aceh je, Ji. Serba, ha, serba pemilu nanti. Tokoh Aceh serba pemilu. Jika serba 5.000, ya serba pemilu. Ya. Serba 50.000, Bang. Ah, nyoe tokoh Aceh serba pemilu. Saya kata pemilu ka sibuk. Ya, sibuk, betul, betul. Tokoh Aceh serba 50.000, meunan pih teubu. Ya, malam hak kasih amplop aman. Kena. Malam. Ha, kasih amplop aman. Watèe pemilu ka peureulèe keu rakyat, ya. Peureulèe limong thôn sigoe, lheueh nyan digidong boh maréh. Lampu-lampu. Beureusi, lampu-lampu di beureusi keulaha, kan, ya? Kon beureusi keulaha rakyat, ya. Pokok jih kon lampu-lampu ilui nengko. Nyoe, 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 kulakèe meu'ah, kulakèe meu'ah. Meunyoe daerah lôn Depeuet, hana lagèe lôn peugah, watèe pemilu peureulèe keu rakyat, hana. Ilôn ubé kuteupeue keudroe ku hana, meunyoe secara dewan-dewan kan, Teungoh kerja ngon rakyat, putra oleh rakyat dan di panglima daerah, panglima sagoe teungoh kerja. Meunyoe untuk tapeucapai mandum, memang hana sanggob. Hai bacut-bacut. Ya, bah. Tapi nyoe lagèe droeneuh peugah haba nyan kiban takheun, hanya untuk kiban takheun menghujat sagai hana taeu nyang laén, tapi saban laju nyang laén-laén, tapi nyang laén nyan dipeulaku lagèe buet nyang tamau, tapi nyang keunong seimbang cit noh hana utimeng. Oh, beda, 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 beda. Yang mulia tu. Imbas, bah lôn jaweueb ilôn. Bah lôn jaweueb ilôn, lagèe nyan, daerah lôn laén. Meunyoe daerah lôn Nisam, mungkin hana daerah nyang disebut daerah nyang pernah dilakèe paspor selain Nisam. Seluruh Aceh. Ya, betul. Nyoe harôh neuteupeue, hana daerah laén. Keurukoh datreun Nisam, toh paspor ikheun. Ka merdeka Nisam. Tapi putra na ureueng nyang putra nyang na. Ka saboh. Hal nyang menyangkut neupeugah na, lôn tujoh yatim di rumoh ku. Tujoh droe yatim di rumoh. Tapi meusapeue tan na meupat duek tan. Ayah muda, nyan derita lôn, nyan derita anda. Jadi hana peusama mandum, hana peusama mandum, ayah muda. Perjuangan, nyan derita anda, derita daerah anda, ya. Jadi hana mandum neupeugah untuk daerah droeneuh mantong jeuet. Berarti neupeugah haba ubak lingkup daerah droeneuh mantong. Bèk neupeumandum. Ya, lagèe nyan, ayah muda. Rasa hampir seluruh Aceh, karena lôn diskusi hampir seluruh Aceh na lôn diskusi. Ha? Hampir seluruh Aceh. Dan termasuk daerah droeneuh lôn termasuk na lôn diskusi cit. Soal droeneuh peugöt mungkin na binaan dua lhèe droe mungkin nyan barangkapat na. Cuma sebagai putra kheun, meunyoe lôn peugah bahasa sensasi, leubeh bak nyan hana. Mita sensasi sagai. Na jok breueh, na jok bukheun, na jok aneuk kaméng saboh kacok poto pih. Nyan keunan sensasi hana leubeh. Oh, nyan nyang bèk. Nyoe daerah lôn hana sensasi. Beleh, beleh, Bang. Nyang ban. Bacut. Meunoe, bacut. Hana sensasi. Meunoe, bacut, tanyong lé. Bèk panyang that cerita kan. Ya. Jadi, seandainya posisi Aceh beutôi tanyoe peugah meunoe kon lagèe droeneuh peugah meunoe lagèe droe, lagèe haba droeneuh tanyoe, pakon keuh Aceh ditamong provinsi termiskin di Sumatera? Seharusnya Aceh termasuk provinsi terkaya di Sumatera. Pakon meunan? Nyoe lagèe droeneuh peugah. Nyoe kujaweueb inoe, nyoe ka keunong peungeut, nyan ka keunong peungeut. Nyan tho GM peue ni, calon DPR peue, ka keunong peungeut. Habéh ka peuteh sidroe. Nyan kan, nyoe kujaweueb inoe, kujaweueb inoe, kan. Nyoe maaf cakap, maaf cerita, ya, kon tapeugeusalah keu rakyat, kan. Nyang harôh taakui ureueng Aceh nyoe, kan, nyang biru mata ureueng Eropa. Tapi ureueng Aceh nyang kalon péng, ka biru mata. Ureueng kaya peugah sindroe. Jujur, jujur, jujur. Droeneuh nyan eu péng na biru mata. Droeneuh nyan eu péng na biru mata. Biru si, biru. Biru kan lalong ureueng Aceh. Sama tu. Ha. Engkau saban keuh nyang kenyang aku peugah. Jadi, meunoe. Jadi, lôn nak tanyong bak Musliadi, lebih wajar. Lôn nak tanyong bak Musliadi lôn kan. Abak gata nyan pokok, memang beutôi-beutôi meunyoe lôn peugah ureueng fanatik keu partai nyoe gata nyan, meunyoe lôn peugah bahasa halus. Oh, bukan fanatik. Ilôn na kubilang tadi nyoe fanatik keu partai, singoh ka pinah partai lagèe droe keuh. Droe keuh fanatik, singoh ka pinah lé partai laén, ka grop lé partai laén. Nyoe fanatik. Nyoe berideologi itu pun sama, ya. Nyang itu putah nyang beutôi. Nyan ban, nyan ka salah peugah ka. Eh? Perintah perjuangan kiban? Fanatik ngon berideologi nyan laén, laén lagi. Geunaréh perjuangan kiban? Kiban nyang geukheun geunaréh perjuangan? Ci jaweueb siat. Kiban? Dah geunaréh perjuangan. Geunaréh perjuangan geumat bak, nyan bak agama. Bak agama, bak Islam. Bak awai lom neujak. Bak awai lom neujak bak panglima geunaréh perjuangan. Kiban bak panglima klo kah bak agama hai bangai. Kiban bak agama geunaréh perjuangan? Klo kah berarti. Bunoe, bunoe, hai, Bang Musliadi, bèk gata-gata that. Jadi kan maksud ayah muda nyoe, tadi peugah haba ngon ayah muda nyan, si memang ureueng hana ban. Tiga keunoe, tiga keudeh. Bukan, bukan hana ban, Bang Musliadi. Igoe nyan kan memang geurasa. Ka hana siap adu argumen. Ibu Suliadi hana siap adu argumen. Dia rok, kenapa peugah haba ilèe? Adu argumen ngon lôn, ya? Tentang peue? Tentang peue? Peue hawa? Tentang peue? Barang apa siap tu? Nyang bèk pakai. Bebas. Oh, dah. Bebas, lanjutkan je. Jelas adu. Peue berdai? Nyang bèk keu lôn.